Нам улууһугар ытыллыахтаах саха норуоттарын алтыс спортивнай оонньууларын тэрээһинэ күнтэн күн чугаһаан иһэр. Манна туһуламмыт республикаттан көрүллүбүт үбү таһынан өссө олунньу ыйга нэһилиэнньэ көҕүлээһининэн эбии фонд тэриллибитэ. Бу фонд үбүн хаҥатарга улуус олохтоохторо биир дойдулаахтар олус көхтөөхтүк кыттыбыттара. Күн бүгүн олунньуттан саҕаламмыт дьаһал үлэтэ ханна тиийдэ? Фонд үбэ туохха ороскуоттанна? Бу ыйытыыга хоруйу биһи корреспондеммыт Оксана Потапова ылла. От ыйыгар буолаары турар улахан спортивнай тэрээһини оонньуулары көрсө, улууска ыытыллар сүҥкэн үлэни киэҥ далаһанаах дьаһаллары таһынан, дьон санаата көтөҕүллүбүтүн, үлэ-хамнаска туруммутун, баҕа өттүнэн көмөҕө бэлэмин биллэрэрин үгүстүк бэлиэтии көрөҕүн. Ол биир холобурунан үбү хомуйар фондаҕа кыттыһыы буолар. Бэйэбит фондабытын оттон бу туохтар универмагтар эмиэ биэрбиппит дьиэбит таһын хомунуу мини центрга олох сэргэхсийии бөҕөтө буолан эрэр. Кытыы даже улуусалара ремоннаан эрэллэр. Спортивнай оонньуулар буолалларын чувствуйданар уже кэлэн иһэрэ чугаһаабыта. Онон үчүгэй. Фонданы бу кыһын олунньу ыйтан саҕалаан үлэлэтэллэр. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ дииллэринии улуус олохтоохторо биир дойдулаахтар баҕа өттүлэринэн үбүнэн көмөлөһөн, фондаҕа билиҥҥитэ 9,5 мөлүйүөн солкуобай киирэн, күүтүллүбэтэх ороскуоттары үбүлээһиҥҥэ көрүллүбэтэх үлэни ыытарга тыырыллыбыт. Бу суумма нэһилиэнньэ көмөтө чопчу туохха ороскуоттанна? Отун улахан основной ороскуота бу село иһигэр буолар күрэхтэһиилэргэ бэлэмнэнэн биһи благоустройствоҕа уонна билигин стройотрядтар кэлэн үлэлээн эрэллэр. Стройотрядтары питаниелара, размещениелара, астар инструменнара иҥнэрэ элбэх ороскуот элбэх буолла дии. Оонньуулар буолаллара ыйтан ордук кэм хаалла. Ол эрэн билигин да үлэ элбэх. Онон фонда үлэтэ өссө күүһүрэр. Үөрүүлээҕэ биирдилээн дьону улуус тэрилтэлэрин таһынан куорат бөдөҥ тэрилтэлэрэ үбүнэн көмөлөрүн биллэрэн хамсааһыҥҥа кытталлар. Оксана Потапова, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.